Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Les amis, on est le 7 juillet 2023, actuellement à Sainte-Anne, Châteaubrun-Sainte-Anne, à côté de la mare Pierrot. Ben oui, c'est cette fameuse mare yo bouzwen baré, yo bouzwen fè kaz akoté, yo ka vann, vann tout tè a ma-la. É mi nou ni akoté-la, mi on tjo rivé, mi on tjo. Ou vwè tjo-la, ou vwè, nou ni on tjo ki o fon la, ki sòti rivé. Tjo-la ki vin pran fòs, ou vwè, sé la i ka vin abrévé'y. I ka vin abrévé, i ka vin bwè dlo a'y. I ka vini, ou vwè, gadé tjo-la. Sé sa ki on tjo. Alò la, i ni on poul dlo, éfèktivman, nou ka vwè on poul dlo ki ka twouvé'y, a wè, mi, ou vwè on poul dlo, zòt ka vwè an nwè la, on ti poul dlo. Vwala, wè, sé lè nou di zòt konsa dan sé émisyon-la, kè ni anlo zannimo ki ka vini pran fòs isidan, i pa ni yenki tòti, nou sav kè tòti ka vin pran fòs la, pa ni yenki mòlòkòy, mé i ni poul dlo, i ni éwon, wè, i ni tjo, i ni plen dòt, i ni lapya, zòt ka sonjé nou té kay péché lapya dè nou té piti, nou chak té ni on ti ma ki pa lwen kaz an nou, é nou té kay tjenn lapya, nou té ka fè ti kaj a yo, ti biten a yo, sa bon, sa ni plen vitamin andidan a'y. Sé pou sa nou gaya konsa, sé pou sa nou solid konsa dèyè do a yo, é nou ka vin ba zòt sé enfòmasyon-la an tan é an è, é kon nou ka fè toujou adan totalité a'y asi le terrain. Ben, mi ma-la, mi ma Pierrot, mi sa yo ka kriyé ma Pierrot, wè tousa, nou adan on péryòd a séchrès, zòt sav, débi d'ané, nou adan karèm. É la, nou kay rantré an péryòd a lapli. Zòt ka vwè, malgré sa, gadé, sé le pi gran ma ki an Gwadloup, an Grann Tè. Pi gran ma. Donk, i koumansé séché. Sinon, dlo-la, sé rivyè-a ki pral ba zòt talè, mé dlo-la ka rivé nòmalman jou an tèt a moun-la la. Dlo-la ka rivé jou la konsa. Tout la an yé la menm, i ni dlo. Ma-la ka monté, ka monté, ka monté. Sé on ma moun ka vin mennen bèt a yo pran fòs andidan a'y. Alò la, nou ka alé éfèktivman ba sé kanmarad-la lapawòl. Nou ka ba sé kanmarad-la lapawòl. É avan sa, kay montré zòt kaz ki ni akoté la. Wè, mi la sé kaz-la yé. Wè, wè, mi sa, sé kaz a sé moun-la ki té vin an réinyon avè nou a Sentàn, avè mè Franck Baptiste. É yo di konsa, on a surélevé notre maison à 3 mètres de hauteur, donc on ne risque rien s'il pleut. Ou ka byen vwè kè éfèktivman, kè yo fè'y monté, yo di konsa, kòm yo fè'y monté, yo pa ka krenn ayen. Pa kont, piza yo èvè tout kalité biten, sé andidan ma-la i ka dévèsé. Sa ki vé di ni bèt ki ka viv la, é yo ka voyé tou sa yo ni andidan a sa. Yo di nou osi andidan réinyon-lasa kè i ni 20 mèt asi dènyé lign a ma-la kè yo vwè la, é bayé a sé moun-la, la yo ba sé moun-la, éfèktivman, ou ka vwè bòn-la, bòn-la ki la la, yo di ni 20 mèt. Dè la zòt yé la, zòt ka vwè kanmenm, nou kay talè tou pré a'y, mé zòt ka vwè ni apèn on dizèn dè mèt ki la. Sa ki vé di kè dépi dlo a ma-la ka monté, dlo a ma-la dwèt ké jou rivé asi andidan lakou a yo, sé si. Nou kay ba lapopilasyon, sa sé on prèmyé pasèl, é ni on dézyèm pasèl ki akoté la. É tout akoté a la, zòt ka vwè ni bòn. Vwè la sé on bòn, ni on dézyèm bòn. Zòt ka vwè la, ni on dézyèm bòn. Ou vwè, i ni plen bòn, yo ka koumansé vann tou sa ki la ba moun. Yo ka vann sa, yo ka vann sa, èvè yo pé pa di sé moun-la kè yo ka rèba yo lajan a yo. É sé sa kè nou té bouzwen, éfèktivman, ni kòm enfòmasyon dépi nou ay wè mè Batis, mè Franck Batis, pou nou té mandé'y kijan i ka fè, paskè fò i pwotéjé zòn natirèl-lasa. É kijan i ka fè, sé swa i ka twouvé on solisyon, swa i ka rèba sé moun-la lajan a yo. É ben, vwala. Nou ni popilasyon-la ki la, nou kay ba yo lapawòl, sé yo ki kay ban nou plis èsplikasyon asi sa. Alò, nou prèmyé kanmarad ki la akoté, byen bonjou, byen bonjou, kanmarad. Nou ni éfèktivman misyé Galas ki la, Sentànè, éfèktivman, ki té la jou-a osi, kè nou fè réinyon-la avè misyé Batis, é ki asisté a réinyon-la, ki konséyé minisipal. Ban nou dé ti mo asi sa. Ében, nou ka viv on sitiyasyon ki difisil, en, bonjou a tout moun déja, on sitiyasyon ki patikilyèman difisil, nou pa fòséman konprann. Nou sav anfèt kè, pa définisyon, lo sé on préokipasyon inivèsèl. Nou konnèt les enjeux de l'eau. Les enjeux de l'eau, c'est des enjeux sanitaires, des enjeux sociaux et des enjeux environnementaux. Donk, lè ou vwè ou ni on pwen dlo, sé on biten fò ou chwayé, fò ou pran swen dè'y, fò ou okipé dè'y. É nou ka malérèzman konstaté kè isidan, yo ka oubliyé kè dlo-la ni on wòl kapital kè i ka jwé, kè i jwé, kè i ké jwé. Sitou kè nou sav isidan nou ni onlo préokipasyon a dlo toultan. É lè ni dé moman difisil, menm adan péryòd évolié a, di évolié a sa, moun ka vin chèché éfèktivman dlo a yo an ma. Donk, ma-la té ka pèmèt moun lavé yo, té ka pèmèt moun lavé lenj a yo, kréyé véritableman ijyèn a kaz a moun. Donk, pou mwen, jòdi-la, sa ni on wòl patrimonyal a jwé, endépandaman di fèt kè nou pé rivé a bézwen a nenpòt ki moman, mé sa ni on wòl patrimonyal, donk fò pwotéjé yo. É nou pa ka konprann kouman yo pé lésé éfèktivman a pwoksimité dè ma-la, adan bèj a ma-la, mété éfèktivman dé kaz la. Pou mwen, sa inadmisib, nou pé pa aksèpté sa. Je crois que le véritable souci, c'est ça. Donk, fò nou vwè kijan, paskè, kon man èspliké lòt jou, en, lè ou vwè ou fè on arété, lè ou vwè ou pran on arété pou ba on moun on pèmi, ou pé fè on arété de rétrè. Ou pé fè on arété de rétrè de pèmi. É senpleman, sé dé konsidéran. É ni mwayen, éfèktivman, an fézan dé zanaliz de sòl la, analiz véritableman ma, piskè a pa mwen, ni on spésialis té ka di nou lòt jou, Man Bouko, kè tini on kòd byen prési pou sa, donk ou pé analizé éfèktivman pou vwè la sé on zòn a ma, i fo pa fè ayen la. Donk, an konstaté lòt jou kè, malérèzman, adan réinyon-la ou palé la, mè-la di nou konsa kè li sé on sòlda. Mwen, pa rapò a sa, on sòlda de Léta. Sa an ka di pa rapò a sa présizéman, sé kè i sé on sòlda de Léta, mé manifèsteman, i pa ni arm. É kòm i pa ni arm, i ni dé difikilté. Lè ou vwè éfèktivman madanm-la ba'y on uppercut lòt jou, pou fè'y konprann kè ni on pwoblèm véritableman an zòn-la, pito kè té rété palé avè nou, sétadi twouvé dé solisyon, i lévé, i pati. Or, nou sav, an kolèktivité-la, an méri-la, tini dé zòm é dé fanm kapab, dé moun konpétan ki ka konprann trè byen sa madanm-la di la, é ki pé travay véritableman an sans-lasa, pou éklèsi pwoblèm-la présizéman pou tout moun. Pito ki fè sa, i doubout si chèn. Bon, yo mété'y doubout, i doubout si chèn, épi i di kè sé mè a tout moun, mè a Zendyen, mè a blan, mè a Chinwa. Mé anfèt, nou sav sa, pa sa nou bézwen tann. Nou bézwen on mè ki an kapasité dè konsilié, on mè ki an kapasité dè pran pwoblèm a bra lè kò é alé chèché dé solisyon. Pa on mè ki ka di'w sistématikman, alé o tribinal, é mwen j'ai fini avèk sa. Sa pa sèryé. Sa pa sèryé. Sa nou ka atann présizéman, sé on mè ki an kapasité, èvè ékip a'y, dè analizé, dè étidyé, dè kouté é dè pòté dé répons. Popilasyon-la bizwen dé répons. Wòl a'y sé dè pwotéjé popilasyon-la. Paskè sa nou ka fè la la, aksyon-la nou ka mennen la la, i ni on doub wòl, i ni on aspè éfèktivman jiridik, rèspè a ma-la, mé osi sé an prévansyon. Nou pé tann on jou ma-la gonflé, paskè ma-la ni labitid gonflé, sòti an lari-la. Paskè sa ka vin an zòn-la asé souvan. Alò, ou ka ban nou enfòmasyon kè ma-la ka rivé jou an lari-la. Wi, ma-la ka rivé an lari, ka débòdé an lari-la. Sa vé di kè on jou konsa, pandan lannuit, i gonflé, é dlo rantré an kaz-la, nou pé éfèktivman tini dé désè, tini tout kalité biten. Donk, ni on wòl, sé on wòl dè prévansyon osi, é sé enpòtan pou nou dè konprann kè fò pa nou rété lé bra kwazé, fò nou aji. Alò, nou ka sonjé éfèktivman kè mè-la di nou, lò dè réinyon-la, i di nou konsa kè dè tout lé fason, kè i envité moun kè i pa té envité. Poutan, ou ka fè pati dè la majorité. Non, an pa fè pati dè la majorité. Mwen a lopozisyon. An sé on konséyé minisipal a lopozisyon. Donk, an pa la majorité. Donk, i pa ni obligasyon dè envité mwen an réinyon-lasa. An revanch, lézami, éfèktivman, dè Kolonbo, dè Châteaubrun la, envité mwen dépi lontan. Nou diskité si sa, nou fè réinyon an zòn-la pou analizé, pou étidyé, pou konprann. Paskè fò pa ou pati konsa, en. Nou ka gadé, kan éfèktivman nou étidyé, nou ka konstaté kè ni on zòn wouj la, zòn 5, ou pa ni dwa konstwi la. Sé sa réyalité-la. É nou ka konstaté kè sa pa rèspèkté. Bon, tini apré sa, éfèktivman, on zòn blanch. Mé pé ni on zòn blanch ki maké zòn blanch, mé fò ou pran tan étidyé, analizé. É sé sa madanm-la pwopozé, pou vwè ka nou ka fè, kijan nou ka jéré pwoblèm-la. Alò, dépi ou ka di nou ni on zòn wouj, ki son lé danjé ki ni andidan a zòn wouj-lasa? Ben, sé dé danjé d'inondasyon, dé danjé, éfèktivman, dè monté dé zo, dè tout kalité pwoblèm ki ni. Zòn wouj, sé kè ou entèdi dè konstwi fòmèlman. Sé sitou sa. Ou entèdi dè konstwi fòmèlman. Sé sa ki enpòtan, éfèktivman, dè rètyenn adan sa. Mé atann, nou ka tann palé kè sé mè-la ka di nou konsa, kè yo pè, yo ka pran souvan largiman, je ne peux pas faire telle chose, an pé ké lajòl ba zòt. É la, ou ka di nou kè malgré biten an zòn wouj, i ba sé moun-lan pèmi konstwi pou sa. Ben, tini dé biten ou pé pa konprann, en. Sa, tini dé biten kè ou pa sav, é dé biten ou pé pa konprann. Ou ka gadé, ou ka obsèvé, ou ka éséyé pozé'w dé kèsyon. Ou pé fè dé zanaliz, ou pé fè osi sa yo rélé dé sipitasyon, imajiné. Mé an vérité, kan ou ka vwè on biten konsa, ou ka twouvé sa tèlman gwo, kè ou ka di'w dèyè sa tini on biten. Ou ka rété pèplèks, ka pozé'w dé kèsyon. Moi, je dis que, paskè nou vwè kanmenm, lè mè-la. Ou pa pansé kè ni on avantaj finansyé dèyè sa? An pa konnèt, an pa sav, an di ou ka pozé'w dé kèsyon, an pé pa di. Sé on kèsyon ou ka pozé. Sé dé kèsyon, sé dé kèsyon. Mé mwen, sa ki té kanmenm patan, chokan, sé kè mè-la rivé éfèktivman asi dézyèm platfòm-la la, é avè véyémans é fòs, i mandé dè arété lé travo, sé i ki mè-la, fò arété lé travo. Sa vé di kè lè ou pozisyoné'w la kòm misyé lambda, kòm tout moun, ou ka rann vou kont kè ni on pwoblèm, kè sé an ma-la sa ka fèt. Apré sa, ou pé gadé éfèktivman laspè jiridik, laspè tou sa ou vé, règlémantè, é konsidéré kè pétèt ni on zòn blanch dèyè la la. Mé lè ou réyaji konsa, sé kè ou ka konprann byen kè ou adan ma-la. Donk, prenons le temps, analysons, étudions la situation, cherchons véritablement des solutions aux problèmes et permettre effectivement tout moun viv pézibleman, piskè sé wòl-la, wòl an mè, en. Sé pèmèt on popilasyon dè viv an tout kyétid, trankilman. Fò pa dèmen nou tann kè moun mò adan kaz-la paskè dlo monté, kè nou pa té fè ayen avan, kwa. Nou pa di ayen. Alò, i ni plizyè èspès pwotéjé, nou ka di, nou ka vwè dèyè do nou, i ni pouldo, i ni tcho, i ni tout sé kalité bèt-lasa. Ka la DRIAL ka di, paskè nou palé dè sa osi, paskè ni dé koté ka pwotéjé sé bèt-lasa, é vou ki ka fè pati dé zafè, ou dan lé zafè, donk ou sav éfèktivman ka la DRIAL ka di pa rapò a tout sé biten-lasa. La DRIAL, sé on fèvan, manifèstèman, pwotèktè dè tout sé biten-lasa, sétadi pwotéjé lé zannimo, pwotéjé lafòn, pwotéjé lafò, pwotéjé tousa. Mé nou ni di mal a konprann kouman yo pé, asi dot afè, èt patikilyèman véyéman é anpéché moun ni pèmi, bloké, fè tousa ki fo. É malérèzman, isidan, nou pa konprann, paskè yo bay akò a yo pou ni pèmi-la. Yo bay akò a yo pou ni pèmi-la. Donk nou pa rivé a konprann sa présizéman. Éfèktivman, ou palé dè ma-la, ou ka vwè ni pouldo adan'y, ni tcho, tcho dé ti kè, tini tout kalité bèt-la, tini sansi adan'y, tini mòlòkòy, anfen, tini on séri bèt adan'y, on séri varyété a bèt. É malérèzman, sa la, bon, jòdla nou ka konstwi, nou ka fè zafè an nou, é lavi ka woulé, woulé, ayen ka di nou, an moman fò arété. Alò, ou ka di, an moman fò yo arété lé konnri. Fò arété lé konnri. An moman, il faut arrêter les conneries. Il faut qu'on soit sérieux et qu'on décide précisément de prendre en main ce pays-là, de nous organiser dans ce pays-là, d'être les élus qui se mettent au service véritablement de la population et protéger précisément la population. Je crois que c'est important de faire ça.